Lo lus uas peb ib txwm hais tas li hais tias goodbye, goodbye, tiag tiag lawm nws los ntawm lo lus hais tias God be with you, God be with you. Yog tias koj tsis ntseeg koj mus nrhiav ntawm ChatGPT lossis tom Google lossis tus AI twg los tau, koj mus nrhiav koj sau hais tias lo lus hais tias goodbye es nws muaj ต้นกำเนิด lossis nws pib ntawm thawj thawj los ntawm qhov twg los no na yom. Nyob rau ศตวรรษที่ 16 xyoo ค.ศ. 1500 ntawd nyob rau teb chaws Askiv na yom, ces txoj kev los kuj deb thiab lawv mus los los zoo nkaus ib yam li yog yuav taug txoj kev deb deb mus ces nws yeej muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam na. Ces ua ntej ib tug yuav ncaim ib tug mus ces lawv thiaj li muab lo lus no coj los ib yam li sib foom koob hmoov hais tias thov Vajtswv nrog nraim koj no yom, God be with you, hais tias thov Vajtswv nrog nraim koj kom koj txoj hau kev nws tsuas muaj txoj kev zoo xwb kom nws pom phais txhob muaj dab tsi no na. Ces dhau los mus ntawd ces lawv kuj hais hais los mus ces lawv kuj muab nyob na yom, God be with you los ua God bye. Tom qab God bye tag ces lawv ces God bye, ok, God bye ntawd tag ces qhov es God lawv ces muab pauv mus ua good ces ua goodbye. Ces cov neeg tom qab no thaum uas lawv los pom goodbye lawv xav tias lo lus hais tias good ntawd yog es nws hais txog hais tias good zoo ib yam hais tias zoo no na yom, tiam sis tiag tiag lawm nws tsis yog, nws lo lus teem lossis ต้นกำเนิด ntawm nws tiag tiag yog los ntawm lo lus hais tias God be with you, hais tias Vajtswv nrog koj nyob. Yog li ntawd thaum koj hais tias goodbye rau lwm tus txhais tau hais tias koj tab tom hais tias thov Vajtswv nrog nraim koj.